Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin warahmatullahi wabarakatuh. Wa la ilaha illa anta asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa tabi'in bi ihsan ila yaumil amma ba'du. Qala ta'ala, iki kula tasih bareng surat Al-Mu'minun ayat 1 pakai karena surat Al-An'am ayat 1 masalah hidayah antara A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walau ittaba'al haqqu ahwa'ahum lafasadatis samawati wal ardu wa man fihin bal atainahum bi dzikrihim fa hum an dzikrihim muqridun. Al-Mu'minun ayat 7. Yang tunggal masalah hidayah surat 6 ayat 125. Wa may yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam wa may yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyiqan harajan ka'annama yas'adu bis samaa kadzalika yaj'alu Allahu rizqa 'alal ladzina la yu'minun. Masyaallah muslimin, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Kula sahabat saya Allah puasa berjalan sampun 9 hari. Tahun apa 10? Simpi itu. Ini kurang atur. Nah, jadi apa mungkin kula jelasno siji perkara hidayah, siji perkara poso niki. Ya. Terus ngeten Pak. Kula sampean selama niki kula yen mboten nate nerangno tentang misale tidak aja Ramadan terus Rasulullah kalau datang Ramadan nggih kutikat abwabul jannah wa kulikat abwabun nar wa sufiyatis syayatin. Ini kan hadis pun umum sampaikan. Nggih. Jadi kalau datang bulan Ramadan pintu surga dibuka. Pintu neraka ditutup, setan dibelenggu. Maksudnya setan dibelenggu ini nggih. Dadi setan menungso. Tapi setan teko jin, iku sing dibelenggu. Nggih, dene poso-poso ngono maksiat, berarti wonge dadi setan. Karena mboten sing budal, Pak. Saiki misale nggih, sampean nglakoni ibadah kok antep rasane. Wong poso-poso kok antep, berarti napa? Sampean wis kudu setengah dadi setan. Kan setan itu nek ngene Al-Qur'an surat Al-An'am ayat 112 itu kan kalih. Nggih. Al-An'am ayat 112 setan itu kalih. Ini nyatakan terjemah wa kadzalika ja'alna fi kulli nabiyyin aduwan syayatin al-jinn wal ins. Mungkin gak tahu enak. Ya, benar ketemu. Surat 6 ayat 112. Benar, kita semua ketemu. Surat 6 ayat 112. Boleh ikut nangis ini. Jangan mlebu surat kok ikut nangis.
Oke. Menghendaki jadi ngene Al-Marawi, tafsir Marawi. Sing diarani setan iku sapa? Nggih, definisi setan nggih kullu mutamarridin an taatillah fa huwa syaitan. Nggih, setiap perilaku yang menyimpang dari aturan Allah itu jenenge setan. Nggih. Setan apa itu? Syaitanul jinni dan syaitanul insi. Setan teko manusa, setan teko jin. Jadi setiap perilaku yang menyimpang dari agama itu jenenge syaitan. Jadi ngene tafsir Al-Marawi, siapa setannya? Kullu mutamarridin an taatillah fa huwa syaitan. Setiap perilaku yang menyimpang dari aturan Allah itu jenenge setan. Misalnya wong mboten mlaku pada syariat berarti setan. Setan apa? Setan itu wong. Ya. Setan itu wong. Cuma kula sampean kira-kira berat ngadepi setan jin sampai setan manusia ini. Kenapa? Berarti ngadepi setan manusia, soalnya setan manusia sampai misalnya wong temen-temen ayo ngaji-ngaji kono. Aja nuruti karo setan. Kan mung setan-setan aku doyai sering mung Allah setan itu. Nek jin bersatu. Jin iku nek kafir ngoten ya wis gak iso muni-muni ngono. Ya, nah nek wong aja ada yang nutur-nuturi aku, masih aku yang bisa menyaudah setan aja belum. Makanya sing paling bahaya niku setan manusia. Nggih, setan itu jenenge mboten baik. Kono nek azan blayu kebir-bir kepentut-pentut ngoten setan jin. Tapi nek azan mari moro. Marung qomat nyengger maneh. Salat moro maneh. Ya, tugas niku yuwasbis. Jadi membuat sasus dalam hati umat. Nggih, nek niku gampang. Kula sampean doa asal mantep surat Al-Mu'minun ayat 10 pinten niku? 89 sampai 90 bentar. Napa? Surat 13 ayat 89 90. Ngoten. Wa qul rabbi a'udzu bika min hamazati syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Ayat pinten? Ayat pinten niku? Napa? Maksud 9. Tahu. Nah, kenapa? Wa qul rabbi a'udzu bika min hamazati syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Ayat pinten? 98, mungkin 96 kalau teko doan wis gak mantep pokoknya. Iya, 98. 89 atau 98? 98 99. Iya. Wa qur rabbi a'udzu bika min hamazati syayatin wa a'udzu bika rabbi yahdurun. Sampeyan mantep muni ngono, setan enggak betah. Ya. Delok pas nih. 97 98. Niku setan-setan jin wonten, Pak. Tapi nek setan manusa sampean wacana ngoten. Janduman sampean jak ngaji. Ayo aja nuruti setan. Lho. Muni ya, Pak. Dadi berat ngadepi setan iki. Lah sakniki setan sing teko jin iki dibelenggu karo Gusti Allah. Dibelenggu berarti kalau sampean nglakoni jahat, iku sing salah kudu setan. Berarti menungsone wis kudu kelakuane kaya setan. Ya. Nah, terus Imam Marawi mengatakan apa sih setan itu? Kullu mutamarridin an taatillah bahwa setan setiap perilaku yang menyimpang dari aturan Allah itu namanya setan. Ya. Itu mesti setan. Nah, niki nggih, jadi iki diperlu. Marang kula sampean poso sing hati-hati. Hati-hati nopo? Rasulullah SAW bersabda, as-saumu junnatun ilam yakhrib bika dibin awgibatin. Puasa itu ibarat benteng. Benteng dari maksiat, benteng dari neraka, kecuali kalau benteng ini dilubangi oleh dua, ngerasani ambek bejo.
Ya, makanya dari Nabi napa? As-saumu junnatun malam yakrikha bikalibin aw ibadah. Jadi puasa itu ibarat benteng, ya, benteng dengan syarat apabila benteng ini tidak dilubangi dengan bejuk dan ngerasani. Kira kan ngerasani gampang apa gampang? Poso-poso tengok-tengok ngoten gampang ngerasani. Makanya hati-hati. Ngerasani tertuang di dalam surat Hujurat ayat 11, 12. Ngomong ngerasani jarene Gusti Allah alifib wa ahadukum ayakul rahmah akhi maitan kali temu. Ya, apa kamu senang memakan daging bangkai saudaramu? Jadi ngerasani dulur dhewe iki padha mbek mangan bangkainya saudara. Kan ngoten niku Al-Qur'an. Makane kula nek muni takwa niku nek adik takwa niku sing sakniki disuwake ngomong ulama kiai mengatakan takwa. Ternyata takwa niku kecilian 10 tahun swidak sepelan malam. Ngene iku nglaksana perintah menjauhi larangan. Isine napa? Isine pokoke salat wajib, salat sunah, Jumatan, mari ngono nek poso Ramadan poso, mari ngono nek kaji duwe, niku mboten pas. Lah poso niki tujuannya adalah kita harus paham surat Al-Mu'minun ayat 71 mau. Kalau seandainya kebenaran menurut nafsu manusia, rusak dunia saisine. Ya. Sebenarnya kami telah mendatangkan kemuliaan mereka, kebanggaan mereka, yaitu Al-Quran. Sayang mereka berpaling dari Al-Quran. Ya. Nah niki menjawab dari seluruh ucapan yang diucapkan oleh menungso, menungso kafir, menungso munafik, menungso wae, Islam teroris, Islam radikal. Ini semua adalah tuduhan-tuduhan ini dibantah oleh satu ayat ini. Jadi sumber rusak ini mboten perkara radikal, gak perkara teroris, gak perkara Islam garis keras, mboten. Rusak ini karena apa? Manusia tidak sanggup mengendalikan hawa nafsu. Dan ini sampai kalau takoni, sopo sing ngro konsepe, ya apa caranya ngendalikan hawa nafsu? Gampang apa gampang? Napa? Sampeyan buku kadang-kadang ya tekanan nafsu. Oleh napa? Mantren pun diwingi kendal kula delok-delok. Kowe niki wae ngene pun tanggulake. Kira-kira nek poso iku pokoke ana buka iku wong bodoh masak. Bodoh teko tapi kari-kari. Mboten gelem ngajine tapi bukane ning sepel. Lah ngene kendal koyo telo mantren kowe wong duwe gawe ngoten iki. Sing ngono ngaji ame sing gak ngono kan sing mboten ngono. Berarti anjene kok coba gade ngono-ngono. Mboten teko wong. Mboten teko. Makanya ayat ini kalau saja kebenaran menurut nafsu manusia, hancur alam semesta ini. Sebenarnya kata Allah, kami sudah mendatangkan kemuliaan mereka, itu Al-Quran. Cuma sampai kan terjemahannya bukan tentang Al-Quran. Ente tidak maksudnya? Bukan terjemahannya lu ente tidak? Sebenarnya kami telah mendatangkan kepada mereka apa? Apa? Enggak, peringatan. Sebenarnya kami telah datang memberikan peringatan kepada mereka. Sayang mereka itu berpaling dari. Nah, berarti apa peringatannya? Bentuk Al-Quran dan umumnya manusia gak seneng Quran. Ini gak seneng Quran. Ya, jadi poso niku karepe Allah mengembalikan umat kepada bimbingan Al-Quran. Ya. Apa gak seneng ambek Quran? Gusti Allah semuni. Nggih. Sampai teng di mawon pokoke ngaji-ngaji Quran. Kapan teko? Jumatan. Buah. Berarti gak seneng Quran. Sing muni gak seneng sinten? Surat apa niku? Tanggal 3 ayat 78. Qad ji'nakum bil haqqi walakinna aktsarakum lil haqqi karihun. Pun napa?
Sungguh Gusti Allah muni ngoten iki kira-kira fakta napa mboten? Ayo sampean aja gak ngaku nyata. Wong akeh gak seneng Quran itu. Buktine ngoten niku. Kula nek ngaji krembong niku. Nek ngimami Jumatan bawa masjid. Tapi nek wis ngaji driji kula tangan loro ambek sikil loro nih sosok paling kali 16. Loh, padahal wong nek Jumatane teko. Ya, kan berarti apa? Bukti kalau Allah mengatakan bahwa mereka itu memang gak seneng ngambil Quran, gak seneng bener. Saat ini mau takon apa kok gak seneng bener? Bener itu gak cocok sama nafsu. Ya, bener itu cocok sama nafsu apa? Gak cocok belah. Ya, gak cocok nafsu. Wis mari, napa benci terus dihui gak ngreken. Napa gak ngreken kok? Lalu Andre. Surat Furqan ayat 30 wa qala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura. Napa? Rasul Muhammad berkata, ya Tuhan kami, sesungguhnya kaumku, umatku, jadikan Al-Quran ini diabaikan, mahjura, ditinggalkan. Benar tak salah? Saat ini kalau takut, akan di sini ngabaikan Quran, apa sih ngerakan Quran? Umat ini nggak tenik himpun. Makanya nek poso gak kembalikan kepada bimbingan Al-Quran, betul berarti. Betul berarti. Karena sudah benci Al-Quran, gak ngerakan Quran, musuhi Islam bisa pas. Oleh nopo kira-kira? Oleh surat 58 ayat 5. Ya. Ayo wis gak demen Quran, wis nolak. Ya. Ada Islam dilokno bisa. Pas we. Saya oleh surat 58 ayat 5. Sesungguhnya orang-orang yang menentang Allah dan Rasulnya pasti mendapat kehinaan sebagaimana kehinaan yang telah didapati oleh orang-orang sebelum mereka. Sungguh kami telah menentukan bukti-bukti yang nyata dan bagi orang-orang yang mengingkarinya akan dapat kepadanya menghinakan. Jadi jelasnya itu menentang Allah aja. Lah menentang Allah mesti ditulungun agama Allah cek ditolong. Lah nek ini menentang Allah wes ditolong nang diblekno. Kula maring ngeten, niki umur eling ayat iki. Mari teko Al-Kausar niku. Nggih. Kula kabeh-kabeh nang ngene wis bapak ana pegawe dari Pak Madris iki. Nggone pegawe mbayang kono, aku gak ngereken ngono. Kira-kira 3-4 jam lah niki. Mari ngono buyar terus kayak ngeten. Nggih, Pak Ustaz sampean pun sakit. Napa? Ilmu sampean ditengok. Ya, iki sampean dongaaken napa? Ya. Pinten sih umure nggih kula nek 30 Juni macet 70. 70 sampean kalah Pak ambek iki. Niki 73. Nggih kula ditolong Gusti Allah. Wau kali supire sinten? Nggih, supire malaikat kula kan. Ya. Ya, kan ngoten niki. Lah, sak niki nek puasa tidak bisa mengembalikan umat kepada bimbingan Al-Quran masih gagal. Wong takwa niki biyen ya sing ngono-ngono iku ae. Ya. Kira-kira takwa niku ngrasani katut nang Quran enten. Ya, bagaimana sikap kita kepada non-muslim? Bagaimana toleransi yang harus kita terapkan dalam tengah kehidupan? Mosok Islam gak toleransi. Tekon bicarane. Saya nyajak sampean maca surat Mumtahanah ayat 8. Mumtahanah surat Swida ayat 8 nyajak saya gak toleransi lah Islam ngoten. La yanhakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum. Allah tidak melarang kamu. Apa? Allah tidak melarang kamu berbuat baik dan berlaku adil terhadap orang-orang yang tidak memerangimu dalam urusan agama. Nggih. Dan tidak mengusir kamu dari kampung halamanmu. Nggih. Sesungguhnya Allah mencintai orang-orang yang
Loh, jadi kalau sampean wong non muslim itu Allah senang orang mau berbuat baik kepada orang non muslim asal mereka tidak memusuhi kita, tidak mengusir kita. Lho ngoten nak jane. Nggih. Kakak Cak Ibrahim ngono. Oh, Cak Sebudin. Cak Sebudin jare anake ngeten tok. Lah iya, Abi ya nunjuk Al-Baqarah 152 tapi 151 gak dikatutno. Nggih, jarene sinten? Saddam Hussein anake. Ya, Abi ya masuk ayat iki Al-Baqarah sing diunekno 150 sisi 152 gak diunekno. Padahal isine ini mestine perangilah orang yang memerangi kamu, ngoten mestine. Lah iku gak dikatutno. Lha sampe anake protes. Delok bantah-bantah ambek anake iku. Padahal niku nggih pengurus Muhammadiyah kuliah enten jurusan perbandingan agama ngono Jogja. Marang piyambake juga wis pokoke wong anu kelas sekolah ini. Tapi ngoten niku naudzubillah. Ya. Nah, jadi kalau sampe sakjane Islam itu kurang toleransi opo sih ya. Ya. Nah, makanya wong Islam itu gak mau Al-Qur'an terus dilanjutkan dengan benci Al-Qur'an, dilanjutkan dengan gak ngerti Al-Qur'an padahal kula pun saja ngene Qur'an. Nek wong gak ngerti Qur'an, benci ambek Qur'an, gak seneng Qur'an, ana donya koncone setan. Surat apa? 43 36 37. Ya, koncone setan. Wa may ya'su an dzikrir rahman nuqayyid lahu syaitanan fa huwa lahu qarin. Wa innahum la yasudduna 'anis sabili wa yaksabuna annahum muhtadun. Ora, apa? Barang siapa berpaling dari jalan Allah yang Maha Pengasih, Al-Quran kami biarkan setan menyesatkannya dan menjadi teman karibnya. Terus? Dan sungguh mereka setan itu benar-benar menghalang-halangi mereka dari jalan yang benar. Terus? Dan mereka menyangka bahwa mereka mendapat petunjuk. Itu ini bener tak bener? Ya mesti bener. Wong nek gak seneng Quran, koncone setan. Nek koncone setan dihalangi setan tapi rumangsa oleh kena dituturi tak bener? Wis gak kena dituturi jelas. Mesti gak kena dituturi. Ya, niki enten sakniki. Marang ngono nek donya sing nyajak rumah tangga, masyarakat, sampai negara bisa. Nek gak seneng Quran, nyata surat Toha 141, 126, 141 sampai 126. Paman arad an dzikri. Surat Toha surat 20 ayat 141, 120, 126. Oh, adres. Dan barang siapa berpaling dari jalan yang benar, maka sungguh dia akan menjalani kehidupan yang sempit dan kami akan mengumpulkannya pada hari kiamat dalam keadaan besar. Terus protes ya. Dia berkata, ya Tuhanku, mengapa engkau mengumpulkan aku dalam keadaan besar? Padahal Padahal dapat melihat. jawab mana? Gusti Allah jawab 126. Ya Allah berfirman, demikianlah dahulu telah katakan kepadaku ayat-ayat kami dan kamu mengabaikannya. Oh. Jadi begitu pula pada hari ini kamu diabaikan. Saya mengabaikan itu ambek surat Furqan ayat 30 pas ya. Gak ngereken niku. Ini masih sembahyang, masih anjare kepengin mlebu suatu. Gak iso. Wis gak iso blas. Ya, gak ngereken. Ya. Ini gak ngereken. Saniki faktane masyarakat sami negara, saniki negara sulit ta mboten? Kula pas Jumatan itu bahas ini gitu. Pertali ngene bilang habis. Mari niku kula ngaji nang Tanggulangin, tuku ngene Tanggulangin, pertali habis Pak kosong. Tak terus nang Padangan. Oh kosong Pak. Berarti wis bener prediksi ini Faisal Basri ini. Nek pemerintah itu ya pertalit itu nyumbangi subsidi ini besar. Padahal regane kacek pinten 90 sampai 92. Nek pertama 92 oktae, nek pertalit itu 90. Lho niku mawon diundakno dadi 2.500.
Mari 12.800 engko sampean delok pertalite lah moro-moro ilang kayak premium piye. Gak lido. Lah nek bahan bakar iki pun ngoten, kira-kira ya napa masyarakat kira-kira? Napa? Mau gak ngisi pertama ya gak iso mlaku. Iya, nah golek pertalite kula nih 3 pom niku. Kok Jumatan mau bilang kosong. Mari niku wau teko Tanggulang bukan ana apa? Pom. Anu Pak, pertalite kosong Pak. Nyengkring kok. Anu nang ngare Padangan kosong Pak. Berarti prediksi ini Faisal pasti bener. Soalnya napa? Terlalu banyak subsidi ini nang pertalite niku pemerintah ini berarti mesti sorong. Ya gak lido, sorong temen ya. Lah nek pun pertalite mboten neten sampean memontore diisi apa? Ditampilkan solar. Itu Mas Abi lho. Iku solar 3 liter 50.000. Sing teknik. Lah golek kono kan sisi tuku ya napa solar teknik jare 50.000 oleh 3 liter. Gua budi sampai tinggali. Ini wis penderita betul. Omongin Quran plek. Kan berbelas sama delok Sri Lanka tas niki. Menteri ini buyar. Menteri-menteri Sri Lanka itu prai kabeh wis gak dadi menteri. Paling ngene lah ngatasi ekonomi gak iso. Ah iki bakar donya kate kebrok. Ya. Niki sampai sorong iki Pak. Apa jangan ditinggali. Nah niki lah mangke soro ngeten di akhirat nanti amale wong sing salat, haji, mesti poso, selama gak seneng Quran, gak ditimbang oleh Gusti Allah. Gak direken amale surat 18 ayat 103 sampai 16. Mboten ditimbang amale. Salat gak ditimbang, Jumatan gak ditimbang, anu gak ditimbang. Surat 18 ayat 103 sampai 106. Apa? Katakanlah Muhammad, apakah perlu kami beritahukan kepada orang yang telah perbuatannya? Nggih. Yaitu orang sia-sia perbuatannya dalam kehidupan Dunia. Terus? Akan mereka mengira berbuat baik dan baik-baiknya. Nggih. Terus? Mereka itu adalah orang yang mengingkari ayat-ayat Tuhan mereka Nggih. dan tidak percaya terhadap Pertemuan. Nggih. sia-sia amal mereka. Terus? Dan kami tidak memberikan penimbangan terhadap amal mereka pada hari kiamat. Ini gak ditimbang ya napa sampe? Napa? Dari Gusti Allah gampang ae. Lah kan gak arep ngomong aku lho. Ya apa njaluk oleh ganjaran? Gak iso. Mesti logika. Soalnya napa, Pak? Akhlak Rasulullah napa sih? Karena guru Quran, akhlak Rasulullah Quran. Ada wong gak seneng Quran? Berarti gak seneng? Anak gak seneng Rasulullah, cinta si nafas. Rahim. Ngeten iki perlu dibahas. Tegak wong aja ya nang kayak bocoran pun sampai insyaallah poso nggih. Wis mari insyaallah Nabi apa ini farkatani. Orang puasa punya 2 kegembiraan. Gembira waktu buka, satu gembira waktu ketemu Allah. Ya nek poso ini benar. Poso itu mengembalikan umat kepada bimbingan Quran. Nek mboten ngoten tetep kan. Nggih, mengkane tahun 1951 Pak. Pokoknya abad 14. Siapa yang tidak ada yang tidak kenal namanya Amir Syakib Aslan. Niki adalah orang Timur Tengah buaan dari Prancis, dihukum oleh Prancis, yang baik dari tokoh, akhirnya menyusun buku judulnya Limadza ta'akharal muslimun wa limadza taqaddama ghairuhum. Kenapa umat bisa mundur padahal umat yang lain maju? Buku ini diterjemahkan oleh Munawar Khalil, Dr. Andres Sake niki IAIN juga tahun 1954. Tahun 1970 pun tutup ini mahasiswa. Ternyata jawabin apa? Masih tutup. Kenapa umat bisa mundur? Yang lain maju karena al-bu'du anil kitab wa sunnah. Karena mereka jauh dari Al-Quran dan Sunnah. Karena jauh dari Al-Quran dan Sunnah akibatnya papat. Siji inhizamud dakhili KPD wong Islam. KPD saat ini kula takon.
Mosok bencana kaya Covid ngene. Quran kalah mbek WA aku. Coba mate. Lho, mosok WA aku apa Quran kalah mbek WA? WA itu agama ta duduk organisasi kesehatan sing monopoli wong Yahudi. Lho ngisap diatur kabeh. Nggih. Kon salat jaga jarak. Saniki dienten mawon jaga jarak. Ya, jaga jarak. Ledek mesti enten. Ya, lan jaga jarak imam muni ana. Iku lho santam turu. Muni apa sampeyan dadi imam? Diwaca Quran betul. Asal sampeyan bukan. Sampeyan maca surat Al-Anfal ayat 2, ayat 3, ayat 4. Sik cero. Aduh, tawon manten yen wong ngantuk ngaji tak undali kacamata. Lah iya. Gak iso pegel sih ya, Kak. Napa? Al-Anfal ayat 2, ayat 3, ayat 4. Surat 8. Ulan ngaji arek ngantuk golek ketemu tuwa dadak kangen. Napa? Lho, lha iki ngantuk iku terus karo iku. Surat 8 ayat 2, 3, 4. Al-Anfal. Pegel lah. Sing pegel iku dudu awake, atine pegel. Mun ana apa? Nama? Loh, cik iwak. Sing ngantuk bare. Loh, cik, ada salah aja. Sesungguhnya orang-orang yang beriman adalah mereka yang apabila disebut nama Allah Gemetar. Terus? apabila dibacakan ayat-ayatnya kepada mereka bertambah kuat imannya dan hanya kepada Tuhan mereka bertawakal. Oh, itu tambah kuat sebut asma Allah gemetar artinya. Nek diwaca Al-Qur'an tambah kuat imane. Mestine ngoten. Lah sampean banding nambah wong nyingkrek ana Qur'an ngaji Qur'an nyingkrek sing nyacak ya apa? Ngene ya swarga-swargane Fir'aun. Ya, mangane kula diwarani ku aku. Ini Al-Furqan niku pinginane kula nggih ngoten tak gebuk kene ngomongi. Ya, kula khotbah tak kabeh-kabehno. Enten Al-Furqan. Nah, kula dibaca kula ngandani ngene iki. Masjid ana tulisane niku putih, Pak. Putih didekno ngaten ngeten. Masuk masjid wajib maskeran, terus cuci tangan, jaga jarak, ana ngoten. Kula warah. Pak, iki sampean ganti Quran ae. Quran luwih iso nyelesekno. Ini iku marang takmir ganti kula mboten dibahas. Gak oleh jare. Keras iku, enak pas ora celuk polisi, enake dalile ora awak Dik. Celuk polisi ya sono jare kula. Akhire kula dilereni. Pingane khotbah lho. Quran Al-Furqan pundi? Furqan iki tulisan pucang. Lho pucang sing pundi sih? Lho lah biasanya jenengan riyen ngasih itu dah. Oh. Aku sampe lali, soalnya suwe dilereni. Gak oleh jare kula iki jarene apa jenenge keras jare. Ya, kok iso ngene iku. Mestine kula sampean kan mestine wong ngisap juga mbek Quran, mestine cocok. Ya. Makane wingi ngene Kendal, kula ngaji kakek. Ya, poso iki diharapkan supaya wong ngisap ini ibarat gula mbek rasa manis. Dari wong ngisap mbek Quran itu koyo gula mbek rasa manis. Ya napa maksudnya? Napa nih? Lah jadi yang ngono kudune. Ya, pondok mutiara wong sugih-sugih ngono jarene wis tak parah. Judulnya apa Ustaz? Judulnya adalah orang mukmin dengan Al-Qur'an ibarat gula dengan rasa manis. Ngono iki kurang terima. Akhirnya dikai SMS kula, waspadai liberalisme. Aku gak ngerti liberalisme. Wong Islam gak seneng Quran itu bahayane nemen. Ya, bahayane nemen, Pak. Ana wong Islam gak arep Quran berarti gula gak dudu gula berarti. Napa? Ya apa iki? Kula heran iki ngaji kula. Saya ngaji ini poso ustaznya kesing bakas, iki poso bakas, iki bahasa bakas. Aku wis gak ngono. Saya hanya begini dong. Berdasarkan surat Al-Mu'min ayat 1.
Jadi rusaknya kehidupan karena tidak sanggupnya manusia mengendalikan nafsu. Nah, yang bisa mengendalikan nafsu adalah orang yang menyatu hatinya dengan Al-Quran, bisa terima surat 30 ayat 30. Baru nih. Oke. Faqimu wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa 'alaiha la tabdila li khalqillah dzalika ad-dinul qayyim walakin aktsaran nasi la ya'lamun. Maka berdakwahlah wajahmu dengan lurus kepada agama Islam sesuai fitrah Allah disebutkan dia telah menciptakan manusia menurut fitrah itu. Tidak ada perubahan pada ajaran Allah, itulah agama yang lurus. Tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahui. Jadi kalau sampean iso salim atine kalau dengan plek ambek Al-Qur'an. Menyatu dengan Quran baru. Lah niku lha jeneng oleh hidayah. Nggih, mangkane kula bakas sakniki sapa sing oleh hidayah, sapa sing gak. Ya. Ini ngeten, Pak. Wau kan kula sebutkan dengan surat 6 ayat 125. Wa may yuridillahu ayyahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam. Wa may yurid ayyudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan ka'annama yas'adu bis sama'. Dzalika yaj'alullahu rizqa 'alal ladzina la yu'minun. Nah, ada surat 6 ayat 1 selawe. Barang siapa dikehendaki Allah akan mendapat hidayah petunjuk. Dia akan membukakan dadanya untuk menerima Islam. Dan barang siapa dikehendakinya menjadi sesat, dia dijadikan dadanya sempit dan sesat. Seakan-akan dia sedang mendaki ke langit, demikian Allah menimpakan siksa kepada orang-orang yang tidak beriman. Ya, tadi sisi dikehendaki Allah dapat hidayah. Atine iku lapang, dudu dodone, atine lapang nrimo Islam, aturan apapun dalam Islam mboten ana sing iki gak subuh gelem, dhuwur gak gelem. Maghrib gak gelem. Asar gak gelem, sing gelem subuh tok. Ana ngaji gak gelem. Kira-kira hidayah mboten. Ngenyek Gusti Allah iki. Perintah Allah subuh gelem. Perintah Allah dhuwur gak arep. Ngaji Quran gak arep. Wis gerak kali hidayah. Ya, makanya hidayah ini dalam agama ini enten 5. Nggih, 5 niku siji. Apa? Hidayatul ghariza. Petunjuk Allah berupa insting. Nek luwe petunjuke mangan. Nek ngantuk petunjuke ngono kok gak oleh sampe dia. Ono ngantuk turu gak oleh aku petunjuk. Ya. Hidayah itu ngantuk petunjuk turu, ya ngantuk dadake mangan keliru, ya ngantuk turu wis pas petunjuke. Niki jenenge hidayah ghariza. Coba wedhus sak mencacang gone patokan sing gak dikai pakan blas ngono. Nek bengok-bengok itu berarti napa? Hidayah ghariza ini ndirek pangan aku iki ngono sakjane. Sampe entuk ni panganan baru meneng. Ya. Jadi hidayah ghariza niku menungso oleh kewan golek. Ya. Oh, iki hidayah ghariza. Kula sampean oleh wis. Kok luwe? Mangan. Ngantuk. Turu. Napa? Loh. Betul enak. Sing enak itu nek ngantuk turu enak niku. Iku cocok. Betul. Ya. Nah, jale wedhus nggih suket sampean dikek jarak kira-kira 10 meter. Wedhuse sampean cacang mbiku. Ngono wedhuse lha apa wedhuse? Ngomong, cuma ngomongnya kan be. Artinya suket itu duduk nang aku rek. Oh, pasti aku tak lah nek aku kok cancang kene suket ono yo gak iso mangan. Hidayah ghariza iku. Oh, iki hidayah ghariza. Terus yang kedua, hidayatul hissiyah. Hidayah petunjuk Allah berupa panca indera. Sama yang ngarani motor CT halus itu didelok apa digerabak? Gerabak. Teko dor. Oh, motor halus.
Sama ngarani keleri masjid iki cet iki digerabak apa didelok ambek mripat? Didelok. Ojo ngene penemen ndelok kene jare. Coklat paling gak ngawur iki. Gak cocok. Ya. Nah, ini ku hidayah. Lah hidayah hisian iki, Pak. Kadang-kadang kewan kuwi tajam. Sampe dicolok puput tenganan kira-kira apa? Gak ada sentolok. Napa? Lho, kucing. Luwih peteng teko iku biasa mlayu. Soalnya hisiae kuat niku. Ya. Kan kucing luwih kuat panca indrane. Sampai ngalah sampai ana peteng titik. Ada gak ketok aku gak kacamataan. Nek kewan boten. Sing nyacak kon mlayu puput tenganan. Ya gak nabrak gak apa amblas sae. Panca indrane kuat. Hidayah itu hisiah. Terus yang ketiga, hidayatul akli lah, kewan karimun, petunjuk akal, ya, 5.000 tambah 5.000, lagi tak kono wong, kira lagi, sampai nanti tuku PT regane 50.000, sampai duit ya atusan, terus disusui 5.000, kurang apa tuh? Enggak gelap, enggak ada apa, orang hidayatul akli, ya, hidayah akli terus sing ono gak duwe hidayah akli wong gendeng buat punya hidayah akli. Ya, berarti hilang hidayahnya. Terus yang keempat adalah hidayatul-din, petunjuk Allah berupa agama. Berupa agama itu Jumatan Nabi tangga, api. Ngaji Quran Nabi tangga, api. Poso itu api tangga, api. Api-api ngono itu. Tapi nek gagal nglakoni, berarti dia terbatas hidayatul-din. Ojo dadak sampean. Pamane Nabi jenenge sinten? Abu Thalib. Abu Thalib itu pembela utama terhadap rintangan dakwah yang dihadapi oleh Rasulullah. Pokoknya kau nanti apa ganggu Muhammad ini, dulunya Abu Thalib ketahuan. Bukan itu mana, Pak? Ya, luar biasa pembelaannya. Ya, tahu iblis itu kongres ini anu. Ayo ini Muhammad Kormil itu, bu di sampai Abu Thalib. Nomor siji. Ya, nomor siji ngene ae. Leren dakwah atau ya apa? Nek kepingin bojo sing ayu, ae golek memek ayo wedok sing ayu. Dene gak kepingin niku, pengin duwe akeh. Duwe ngene Mekah gak Muhammad Tabah. Ya. Kon ditari-tari ngoten niku. Nggih, akhirnya semua tari-tarian napa disampaikan Abu Thalib. Muhammad aku diwarah wong pengin kongres kono dihadiri iblis. Nek sampean kepingin dadi raja, didadekno raja meneh. Nek sampean kepingin duwe akeh, wong nglumpukno duwe akeh. Nek sampean kepingin wong wedok ayu dilumpukno kene sampean kabeh. Napa jawabe Nabi? Jawabe Nabi ngene, wallahi demi Allah. La wada'u syamsa ala yamini. Kalau mereka sanggup meletakkan matahari di tangan kanan saya, wal qamara ala yasari, dan mereka sanggup meletakkan matahari di tangan, bulan di tangan kiri saya, ala ada hadal amro, agar aku meninggalkan dakwah ini, mada tuh, saya tidak akan meninggalkan dakwah sampai Allah ya memenangkan saya atau saya mati karena dakwah. Nabi yai boten ya apa tak dadekno wakil bersijana wis kalah wis duit kalah wis ya ngoten lho, bareng pun menjelang wafat Abu Thalib niku diparani Nabi, begitu diparani, ya ammi, qul la ilaha illallah, ushidukum annaka muslim. Sampean ngomong ini, Paman, asyhadu an la ilaha illallah, ya, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, saya menyaksikan para sama adalah muslim. Ngoten mboten saged. Abu Thalib gak iso saged tadi nemen. Ya, akhirnya turun surat Al-Qasas ayat 56. Nggih. Turun surat Al-Qasas ayat 56. Abu Thalib wong pinter cara Arab ya gak iso oleh hidayah. Napa Thalib surat Qasas surat 28 ayat 56. Inna kala tahdi
Nggih. Dan dia memberitahu orang-orang yang mau menerima itu. Nah, jadi Rasulullah SAW itu bareng Abu Thalib wafat gak iso muni la ilaha illallah asyhadu an la ilaha illallah, langsung turun ayat itu. Ayat itu turun mengingatkan bahwa kamu tidak akan bisa memberikan hidayah orang yang kamu cintai Muhammad, tapi Allah yang memberikan hidayah. Loh, bareng pun mati niku nggih, Abu Thalib mati. Rasulullah niku nangis dong. Isine nangis oleh napa? Ngene saya Abu Thalib niku lho, ana saire. Saire niku kula tulis ngeten. Nggih, tulisane ngeten. Nggih, napa? Muhammad, wa da'awtani wa alimtu annaka shadiqun. Kamu mengajak saya kepada Islam, padahal saya tahu bahwa kamu adalah orang yang jujur, Muhammad. Ya, walaqad shaddaqta wa kunta min qablu aminan. Kamu adalah orang yang jujur dan kamu sebelumnya adalah orang yang dipercaya. Walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin. Dari Abu Thalib, ini syair ini, saya mengetahui bahwa agama Muhammad adalah min khairi adyanil bariyati dinan. Sebaik-baik agama di dunia. Jadi agama Islam yang dibawa Nabi itu agama yang terbaik seluruh dunia. Cuma sing bareng gawe napa? Sing ben isore. Laulal mu'amata khidar musabatin. Kok saya tidak khawatir dipaido, dicaci maki oleh orang-orang Quraisy, lawajatani sabhan bila kamu bina. Kamu menemukan saya Muhammad orang paling mudah menerima Islam. Niku nangis Rasulullah. Nangisin nopo lah ya tak julu-julu sing bela aku dakwah mati-matian. Ternyata dia yo ngakoni Muhammad itu al-amin, ya Muhammad itu orang dipercaya, agama yang terbaik di dunia adalah agama Muhammad, ya cuma khawatir Abu Thalib. Kalau seandainya saya tidak khawatir dicaci maki oleh orang Mekah, kamu akan menemukan saya orang paling mudah terima Islam. Jadi Nabi Muhammad gak terima Islam ini gara-gara apa? Gak doli ketokohane. Soalnya pekan mboten enten wong wani kalau Abu Thalib. Mboten enten wani. Abu Thalib apa mana kate alang-alangi. Niki bandingane kan ambek Umar. Umar berkata kata niku. Hijrah nang Madinah. Enggak, wabah niku mesti dikawal, enten sing awal. Sampai Rasulullah hijrah film negeri sinten? Negeri Maimunah. Nggih, enten mriku terus wong kafir-kafir ini semboyan. Apa hadiahnya kalau bisa menangkap Muhammad hidup atau mati? Sidang kongres menyatakan siapa yang bisa memegang Muhammad hidup atau mati, hadiahnya 100 ekor unta. Kira-kira bajing-bajingan itu melek kabeh, Pak. Nunggu ngarepe Griyane Maimunah niku. Lah sing nyewangi niki kendel sinten? Ali. Loh, dalu-dalu jam kira-kira jam 1 jam 12 niku. Metu Rasulullah. Lah Al-Ghujun bodoh gelendang turu ngantuk nih. Ngenteni ini lho, ngenteni Muhammad metu. Bareng wis geleler. Loh, iki ono iki kemule Muhammad. Tiba sing kemulan niku ahli. Dek mboten oleh hadiah, Pak. Sampeyan kira-kira gelem tahun kemulan gantene Nabi. Moro payu dibedeti. Nah, wong Mekah gak goblok kan. Aku nak iki ahli tak cukup tak cekel. Kalau bobo tapi nyekel Muhammad. Akhirnya strategi Nabi begitu ngalor ke Madinah puter ngedul. Nangane gua apa? Gua sur, enten gua sur dijamin oleh surat At-Taubah ayat 40. Ya. Enten gua sur sing dadi tentarane Allah sapa? Belandingan. Nah belandingan wong gak mikir, Pak. Ono kene Muhammad ngawur ae. Belandingan sik durung bedang kene gak kira ono kene mesti rusak iki nek ono wong mlebu. Nah, Gusti Allah ngongkon nih. Nabi Muhammad mlebu ambek Abu Bakar terus akhirnya napa? Belandingan kayak juga. Omahe sarang iki tutup ono bekan. Ya kirangan wong telu kirang piro jelek ae mari selek dadi nutup bareng nyengkre bandingan. Bareng nyengkre wong kafir itu. Mrene Muhammad ngidul-ngidul. Oh, prek 100 unta. Bareng ngidul penggok. Wah, gak mungkin ono kene wong bandingan utuh ini, anune sik utuh. Ini gua sing diabadikan oleh Allah dari surat apa? At-Taubah ayat 40. Napa? Ade?
dan dia salah seorang dari dua orang ketika keduanya berada dalam gua. Ketika itu dia berkata kepada sahabatnya, jangan engkau bersedih, sesungguhnya Allah bersama kita. Maka Allah menurunkan ketenangan kepada Muhammad dan membantu dengan bala tentara malaikat-malaikat yang tidak terlihat olehmu, dan dia menjadikan semua orang-orang kafir itu rendah. Dan firman Allah yang tinggi, Allah Maha Perkasa, Maha Bijaksana. Pun niku berarti Abu Bakar sing putih. Ana Muhammad iki enten wong ndukur ngintip ndukur aja kuwatir. La takzat inallah ma'ana. Wis, karo mun metu teko guwa niki akhire napa? Wong-wong sing kafir-kafir ro maro nabi ketok dibual mbek jarane. Barang mbek jalane dipuru glondong jarane. Glondong sak wonge. Terus tulung kapan-kapan aja ngene kon niku. Kapan-kapan aja ngene. Kon ngene iki apa cara nggih nabi kula nggih. Niku kula nggih guru hadiah sakjane. Nah, terus saiki oleh hadiah. Nggih mboten kula sing glondongin ayo wis aja ngono. Kapan-kapan aja ngono. Dadi berangkat niku. Lah Umar mboten sing ngancani. Ya mlaku doe nang Madinah ngono. Ambek ngomong ngene, sapa sing kuwi bojone rondo? Mboten enten wong wani Pak Umar. Kalau Umar kaya modele kaya Abu Thalib ngoten niku. Disegani orang paling anu nggih umat niku. Ya, makanya Rasulullah saya mengatakan laukana ba'di nabiyan la Umar. Kalau ada nabi setelah saya, Umar itu loh, kenceng por Umar. Ya, loh, bener niku wongnya tapi ngoten niku, ya, kondele. Lah, ternyata hidayah niku mboten gampang. Nabi Lut bisa ngekei hidayah bojone mlebu neraka. Nabi Nuh bisa ngekei hidayah anake kanan mboten saged. Apa maneh kula sampean sekedar nang masjid orang-orang sing wedok hidayah, kok boten hidayah. Ya, gak kira hidayah wong nyidai gak gelem. Ya, ya. Makanya kula sampean nggih sing tidak masjid iki jenenge tanda-tanda hidayah. Karena hidayah yang termal adalah hidayah taufik. Hidayah taufik makanya wong ceramah mesti billahi taufik wal napa hidayah taufik. Napa maksud hidayah taufik? Hidayah taufik itu adalah hidayah yang sesuai dengan syariat Islam. Jadi sampeyan iso nrimo Islam legowo enak, gak keberatan. Wis ora hidayah. Tapi sampeyan syariat Islam ngajarno kok ngaji, sampeyan gak adem ngaji, wis gak hidayah. Tapi sampeyan sembahyang. Sembahyang kaya kene. Mungkin cek nyocokno Quran. Makanya kan ngene masjid iki gak kabeh wong sembah gelem ngaji. Kalau gak gelem ngaji, mungkin Allah kepengin buktekno surat Hadid ayat 12, 13, 14. Saya nyata surat Hadid surat 57 ayat 12, 13, 14. Terus Nah, jadi orang-orang mukmin yang cinta Al-Quran itu mesti dapat cahaya seperti yang diterangkan itu. Ya, nah cinta Quran. Makanya dengan itu suara muslim raih cinta Allah dengan cinta Al-Quran 5T. Napa 5T? Tilawah, tarjamah, ya, tafahum, ya, terpahami, tadabbur, terus teramalkan. Raih cinta Allah dengan cinta Al-Quran dengan 5T. Lho kan ngoten nang kudune. Nah, bareng wis wong iman berangkat karena sesuai dengan janji Allah ini surat. Niki surat kan Al-Quran itu nur, Pak. Surat 4 ayat 174. Makanya kalau gak seneng Quran, oh jadi ada orang ditolong Quran lagi. Ya. Mana? Surat An-Nur, surat Nisa, surat 4 ayat 174. Apa niku?
Terus nah, jadi orang iman kalau menyatu dengan Al-Quran, cahaya nanti dia beroleh. Niku ayat 12, bareng ayat 13, 14, bengok-bengok. Sinten burine iku? Ayat 13 Pak Matis. Surat Hadid lho. Ayat 13 saniki. Lho, ngono ku ibu tak golek. Kula gak iso berani. Kok ibu kan? Surat Hadid, surat 57 ayat 13. Pada hari orang-orang munafik laki-laki dan perempuan berkata kepada orang-orang yang beriman. Dan orang aku rek. Bulan kami ingin mengambil kekayaan. Nggih. Mereka berkatakan, kembalilah kamu ke belakang dan carilah sendiri cahaya. Saya Pak Matis kembali ke belakang ketemu di nang donya, wis golek cahaya dhewe kono wis terus. Lalu di antara mereka terpasang dinding pemisah. Nggih. Berpintu di sebelah dalam ada rahmat dan di luarnya ada Ayat 14, cek bengok-bengok aku ben wis sembahyang kono rek ngawur rek. Apa? orang-orang munafik memanggil orang mukmin, bukankah kami dahulu bersama kamu? Lah aku wis sembahyang kono rek subuh. Sembahyang kono yo traweh. Terus Mereka menjawab, benar, tapi kamu menyalahkan diri sendiri dan hanya menunggu merugikan janji Allah dan ditipu oleh angan-angan kosong. sampai Bahkan ketetapan Allah nggih. dan menipu setan datang untuk mempercayai kami. Lho, dadi wong-wong sing misale enten atine gak oleh hidayah, ngomong kate teko ya boleh benakno aku kok oleh hidayah tak kaya karo gak ngaji. Ya, kan mung ngaji kan gak ero. Ya, morono ngomong ini. Aku beli sembahyang kono ngawur mosok kentok aku sembahyang kono. Iya kan sembahyang kono tapi sembahyang tok. Sampai Quran gak seneng. Mangan kon gak oleh cahaya. Malah nang mburi kono lho. Dadi encene nyocokno. Makane ngomong sak masjid ngaji kuat ngoten kula nggih seneng, tapi Gusti Allah seneng, tapi prakteknya ngene akhirnya itu gak iso ngono enak. Sing gelem ngaji kok pakaian oleh cahaya. Sing gak gelem ngaji ya kono rontok pengonen rokok kono. Gak enak. Nah, jadi hidayah ini adalah sangat mahal sekali. Carane kula sampean adalah dinteni apa dijemput? Sampai dijemput itu coba nih, ya dijemput sampai apa? Ya kita minta. Nek sampai kepingin oleh srengenge ngayup meneh jerone omah apa metu? Nggih metu. Sampai kepingin oleh hidayah melok ngaji apa nyengkre? Anu nyengkre. Cek kalih hidayah, nek kalih hidayah bener-bener cek rasane. Oh iya rek. Quran iki bener temen. Ati kula sampeyan kan makane nek mriki kadang-kadang kula nek jamaah dielingno nek gak kena ya gak apa-apa jane ora ngocek cocok mbek Quran. Ya. Dadi sapa sing gak oleh hidayah niku ketok pun. Sembahyang tok gak jaminan hidayah. Orang yang hidayah taufik itu adalah orang yang mendapat hidayah petunjuk Allah terus plus cocok ambek syariat. Terus sampean kok mari kene terawih kok mulih, malah ana pilihan. Ya. Sampean terawih kene terawih sampean mulih, berarti sampean gak cocok hidayah. Oh cocok. Nggih. Oleh napa? Golek sing terbaik. Katanya Abu Muslim tanya kepada Budar, "Ya Budar, nggih, ayu qiyamil lail afdal. Mana sih salat malam yang paling baik?" Terus apa? Abdullah menjawab, "Sa'alani masal tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Yang kamu tanyakan kepada saya, pernah saya tanyakan kepada Rasulullah. Apa kata Rasulullah? Salat yang terbaik adalah jauful lailil ghabir wa qalilun fahim. Tengah malam lewat sing lakoni jumlahe di ini kan ada pilihan. Kecuali sampai ini misalnya joget traweh, marang gak pilihan mana kudu traweh, tapi gak gelem, berarti sampean gak ada hidayah. Karena orang hidayah itu ciri nih saged nrimo telu ayat nih. Pokok sak Quran iso nrimo telu ayat nih berarti wong oleh hidayah. Siji, surat Nisa ayat 5.
Jadi nek telu niki yakin wis oleh hidayah niki. Napa Pak? Maka demi Tuhan mereka tidak beriman sebelum mereka menjadikan engkau Muhammad sebagai hakim dalam perkara yang mereka menyelesaikan, sehingga kemudian tidak ada rasa keberatan dalam hati mereka terhadap keputusan engkau dan mereka menerima dengan sepenuhnya. Jadi ngeten Mbak, nomor siji keputusan yang diputuskan Rasulullah SAW atas perintah Allah, sampean kudu ngene, cocok no ini. Karena cocok sama petunjuk Allah, lapang hati sampean baru. Tapi ini sing lapang, ente sing lapang, ente. Mbak mimami rada tawa dede. Terus napa tuh? Wah, mimami tawa juga wis nang jeneng mari pokoke. Wis ketok kali hidayah. Muni ngono wis kali hidayah. Berarti apa? Karo gawa siji. Nomor loro, yakin terhadap surat An-Nur ayat 51. Nur 51 nih kok. Inna makana qala mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi yakum bainahum ayaqulu sami'na wa ata'na. 51. Apa? Hanya ucapan orang-orang mukmin yang apabila mereka diajak kepada Allah dan Rasulnya agar Rasul memutuskan perkara di antara mereka, mereka berkata, kami mendengar dan kami taat, dan mereka itulah orang-orang yang betul. Jadi ini oleh hidayah Pak. Karena apa? Keputusan Allah apapun namanya, wis diterima tok wis. Ana sing muni ngene tapi nek Jumatan tok. Napa Jumatan? Ma'asyiral muslimina zumratal mu'minina rahimakumullah. Wa an-nabi radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kunta li sahibika yaumal jum'ati ansit wal imamu yaqulu qad laghawd ansitu wasma'u wa ati'u rahimakumullah. Baru apa nih samina mantokna usulna kerana tapi ngoceh Jumatan ngomong wis ngono gak mesti meneng ae iki gak ngoceh tapi turu enten Jumatan kantuk wah ada wong apa maneh cara biyen kula nek Jumatan enten sing bagian ngamami Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya. Koyoke jare londo, kan turu sing enak kecuali turu Pak khutbah Indonesia. Padahal Rasulullah nek khutbah niku napa? Kana munzir jaisin, seakan-akan beliau adalah pemimpin pasukan perang. Sabahaku wa masakum hati-hati. Musuh datang pagi hari, hati-hati. Musuh datang sore hari. Iki gak diuru-uru. Ya, ansitu wasma'u ya, ngeten tadi jarene londo gak ana turu sing enak ngene Indonesia kecuali ngrungokno khutbah wong Indonesia. Lha biyen apa kula zamane anu teko nyingkal mesti ngene sendela. Alhamdulillah. Padahal khutbah iki gak ngono. Delok kono, delok kene, delok ngarep, delok anu. Aja ngene ae. Wis ngene ana gambare ngisor wong petindrak. Ya, jadi ambek keputusan Allah itu legowo. Iki gak sembahyang gelem, dohor gak gelem, subuh gelem, ngaji gak gelem. Berarti apa? Ngenyek Gusti Allah. Sing iki perintah Allah ya yakin, sing iki perintah Allah gak yakin. Padha ngoten iki. Nah, ini orang gak dapat hidayah. Ya, nah itu yang kedua. Yang ketiga surat 33 ayat 36. Itu tandanya orang hidayah. Maka oleh mukminin wala mukminatan idza qada Allah wa rasuluhu ayakuna lahum khiyaratu min amri. Apa? Surat 3. Tidaklah pantas bagi laki-laki dan perempuan yang mukmin apabila Allah dan Rasulnya telah menetapkan suatu ketetapan akan ada pilihan yang lain bagi mereka tentang urusan mereka. Dan dalam siapa menjuarai Allah dan Rasulnya, maka tunggu dia telah tersesat dengan kesesatan yang nyata. Wah, anak delok niku Pak, rasane gak sanggup sampean. Kan pun cerita ana pun kasus itu. Zainab itu wanita cantik, kadek bangsawan. Dipinang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mari dipinang Rasul, ya otomatis purun si minang Rasul.
cacane Abdullah bin Jahsh muntik kan gelem pimpinan Rasulullah. Ya gelem Mas Rasulullah dadi rasul aja. Dia jadi oleh arek ireng. Arek jenenge Zaid bin Haris. Cak budak arek ireng iku kon gelem aku. Wah nek ngono gak gelem Mas aku. Sampeyan roh, yo tak kandhani tok ae. Akhire bareng ngoten Rasulullah kedua mriku niku ngapunten Rasulullah kula kajenge niki ajenge nurusaken sekolah kula. Gak gade. Barangkali mau turun ayat niku. Akhire napa? Jadi sampeyan kira-kira wedok ayu bangsawan sugih pisan jerabi wong cahe pangon awak ireng kira-kira ya napa kira mau gelem ngoten ya napa kira-kira sing nawane bukan kene wis sampean gelem sampean pepek wis bapak wis terus aku gak gelem yo ngono. Nah kula sampean kadang ngono wong ngerokok itu rokok haram ini Al-Baqarah 150 ngono yang rokok rokok haram kok tumun iki ngaji rokok haram kula ngene kendal ya Pak tak wacana ngono dari kula ustaz sehat terus dari iya jeneng sampean takone dokter rokok itu gak ilok ya berdasarkan Al-Baqarah 150 jadi tanda nomor hidayah niku nggih telung ayat niku legowo keputusan Allah apapun perintah Allah kita tidak pernah merasa keberatan itu baru oleh hidayah taufik. Dari taufik ini kenapa? Taufik itu adalah wafaqo yuwafiqu taufikan artinya cok kali kacok cocok cok kali kacok ojo ngantuk kepeduk maksudnya ya jadi Gusti Allah ngalor belayu ngalor Gusti Allah larang itu dan itu jenenge oleh hidayah. Makanya yang termal itu hidayah taufik. Oleh karena itu kita harus selalu memelihara hidayah ini. Jangan sampai kita itu ketentuan Allah moro atine kok iki pas niku berat. Ojo ngono. Kita terima samina wa ta'ala karena semua dari Allah itu mesti membawa kebaikan dunia maupun akhirat. Jadi kali mirip sampai hidayah diri, hidayah aktif sampean dua sampean kaya oleh hidayah nggih oleh apa hidayah din hidayah akal hidayah ghariza hidayah kesia tapi hidayah taufik kok dhisik hidayah taufik pokoke kula sampean ambek syariat itu cocok plek tok kali katuk lho jadi mboten keberatan itu baru dapat hidayah. Jadi kula sampean saged ngrasakno ternyata orang dapat hidayah itu tidak mudah ya ya ampun tapi tenane lapang hatinya menerima keputusan Allah maupun Rasul. Katanya ojo sampai keputusan Allah Rasul ini mbok sampean keberatan mbok Pak Tumon kono adik ngono lho. Iki berarti kan sampean wis ono ayat ngono gak ada. Niki lah ya hal yang perlu aturaken. Makanya kula sampean oleh hidayah enggak terus sampean takoni, "Rakyat sampean oleh hidayah apa enggak?" Napa? Ya delae. Ketika ngaji kudu gagal. Sajane ngaji kepengin nurut. Mosok gak kepengin swarga. Enggak. Sampeyan gelem bisa mbek sing wedok. Kayak Nabi Lut kali bojone. Kayak Nabi Nuh ambek kayak Fir'aun ambek Asia. Isa kula sampeyan ini dilompokno surat Tur ayat 21. Surat 23, surat 53 ayat 21. Dia nyata ketemu tamboten niku. Surat At-Tur 53 ayat 21. Oh 52 nggih. Nggih. Ayat 21. Dan orang-orang yang beriman beserta anak cucu mereka yang mengikuti mereka dalam keimanan kami pertemukan mereka dengan anak mereka di dalam surga. Dan kami tidak mengurangi sedikit pun pahala amal kebajikan mereka. Setiap orang mereka dengan apa yang dikerjakannya. Makanya kalau sampean sering donga Al-Furqan 74 sampai surat Ibrahim ayat 40 41. Jadi ini Al-Furqan 74 niku walladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama. Terus Ibrahim ayat 60 rabbi ja'al muqimas shalah min dzurriyyati rabbana taqabbal du'a waghfir li walidayya wal mu'minina yawma yaqumul hisab. Itu biasa. Oke, kalau kita niku Pak ngajian sing
Mak kula sengaja niku wau, mulai kula mikir, iya wong mungkin karo hidayah apa enggak ya? Nek karo bedanya hidayah ini. Jadi hidayah dini apa, hidayah taufik apa, hidayah apa? Hidayah taufik ini sampai kali hidayah mauna. Hidayah taufik itu hidayah yang cocok dengan keyakinan. Terus hidayah mauna itu artinya oleh hidayah langsung ditolong Allah bisa melakukan. Itu jenenge hidayah mauna. Jadi hidayah mauna pada hidayah taufik, tapi nek hidayah liane mesti katur. Ya. Tapi nek oleh hidayah din, kalau hidayah buri, ojo ada arep suwarga. Wis pokoke ngimpi to. Mungkin kira-kira nggih, ngene akhirat kira-kira amale padha. Ngene kata-kata Al-A'raf nggih, surat apa nggih? Surat 7 ayat 50 itu kan eta sabul A'raf. A'raf niku tempat yang batasan antara neraka kali surga. Jadi nek kepengin swarga, kepengin mlebu swarga, nek ndelok wong neraka minta perlindungan kepada Allah. Niku ashabul A'raf itu wong sing amal kebaikannya ambek elek iku padha. Nggih, kula sampeyan ojo sampeyan. Nggih. Nah, niku mawon kajian itu saged dilaturaken. Kula salat ngomong niki masalah hidayah soalnya kula pikir-pikir mungkin karo hidayah karo oh pikir. Nah, niki cek semerap hidayah di sing kita kendaki tidak lain adalah hidayah taufik atau hidayah ini kemauan mudah-mudahan sampean istri anak-anak kita dapat hidayah taufik atau hidayah amin ya rabbal alamin. Dan tutup dengan kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.